amang udakku do abakku dison. Disonro do hami do ngasahutani abakku sian bolok el saguba ate amang udate. Buat kami do ulos nagajang, ulos sitoro rabu. Pita-pita nami do tuamata na mertua de bata. Asa si gajang umur hamu na dua hasuhuton. Sitoro pinopar hamu tujuluan ni arion. Ya, Tuk songot dia pe ulos na boy tarpasatami. Tu anak kota di baga seperti kianon ulilas marohamu. Asa andor haduka ma tugu-tugu ni lobu andor hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamuna dua hasuhuton. Paihut ihut pahopu sahak mahamu tunamar nini sahat tunamar no. Asa sahat solo sahak matuotean ni tiga ras toho mayatong di rondang ni bulan. Sahak ma ulos pasaton nami tu anak kota. Sahak mahamu tu parhorasan. Sahak ma tu panggabian. Luhut mahamu di ramote Tuhan. Mauliate ima siak kami STM donga sahuta STM mentari siak saguba. Mauliate pasatay ma tu hamu hasuhutung bolon. Jadi mauliate ma di perpunguata mulai ate nang dituhata. Diari na uli dari na ganon. Ima takas do tutu digokod do jojomu naro di tonga-tonga di punguata. Ima di namarlas ni rohahita. Mulai siya manugot ni ari satu bagas tikyon. Nong to apa borhat. Ima boruta dohot helata. Tu bagas joroni tuhata. Majalo pamasumasuon dongan saripe. Alani ido harono di punguata di bala-bala bagas tikyon. Adong do dibuat kami di son. Udah. Ima songon anggaran dasar anggaran rumah tangga songon berupa ulos. Ulos na gajang. Ulos na hafal si toro rabu. Om maparhitian ni pungat tatoga si matupang. Tua mata na martua de bata. Sanggiak matua na mangihut. Gabe rumah tangga si tiruon. Rumah tangga na berbahagia ma anak boruta nang songoni helata tujuan. Jadi dohoron nami tu helanami nang soni tu boru nami. Selamat berbahagia. Dari punguan toga si matupang. Biarlah Tuhan yang memberkati rumah tangga kalian. Ingat, kalian harus ikut secara pakilala ammamu. Ate, hurang malo marabas Indonesia. Secara pakilala ammamu, maglugahon rumah tanggamu tujulanon. Jadi, songodonon di situ tua dohoron nami, asa pinatikon hujur rumah di topi di tapian. Tu dia hamu mangalaka saya tu sima dapotan parsauli. Tutu. Ido. Sa di solu sa matupotean. Nunga sahat nakin. Di calo hamu pa masa-masuon sian bagas joroni tu hatta berite na pesona. Saya sahat matu parhorasan sahat matu panggabian. Jadi adong domu se di sod dibuan imas songon angkara dasar sian sektor onom. Jadi sarupa matok hatana molotuk pesongonon nuaing kesepakatamu di sektor ulilasma rohamuna. Jadi imana boy donon nami selamat berbahagia ma di hamu boru nami nang hela nami tujulanon. Tuhat ma nama masu-masu hita. Butima. Mulate ma di damang. Merulah-ulah kita pada mulate tempat tepar di basai. Di dekat di basana. Na payutiu di para di guluta. Tok-tok kita di bagasak kai paso tikyon. Diho hela do boru. Nakiningan manghuton bapakmu doa alai boloson sadongat tahuta do nang nek kugati makata sadongat tahuta alai natutui main na jadi mulate mari Tuhan ya percaya do peiba marlas teroa kita di bahasa sadarion ima disiala nai paturur tuhata taung pasu-pasu ima barhiti-hiti parboga sodna na baru ima sian garejai marhiti na posona. Jadi sok kami helado boru jongjong. Patuduhon holong nami. Patuduhon na adok punguata sakuta nameneki. Jadi tungotik pehami alai ikut pataredon nami do dulomu sadarion. Jadi sidonokku tuho helado boru. Toludo poda sidonokku dilonga parsari pemu sadarion. Molo na parjolo iman berarti haporsiaon bolo bahasa Batak haporsiaon iko porsiado hamuna sadia do haroro parjolo hamuna dina mamuka parsaripeon jadi naro di si helado bere ingok mahamuna marpangiduan
ingok mau bertangiang tu amata dan bertua pada jala dungo mahamuna ingok mau marminggu jala dungo mau bertangiang dapat dua on kasih om mana dok na belum dah batak perseoram maun ala nong berkeluarga hamuna saya ada keluarga na baru tang bese sendiri hamu jala di sodi perseoran di dokon marsaor mahamuna helaku tu dong atubu muna dohot si matua muna hula muna songon itu orang beruku marsaor mo tula hulam dohot tu dong atubu ni helanamion gabe maraja nami di sido dapot akahida dengganan dari marsaor matu akka jol manau muliang lapar telu pengharapan om mana na bolo dialak batak pakiriman jalai ko pakiriman na mangolu do pakya muna di persari pe muna molo di pakya muna pakiriman na parjolu na mangolu iba marhite-hite tangiang do pangiduan aha penamasa di keluargai ikom marhapo satu Jehovah do jalai tu sino pangololo muna amin jalai tarida madihamu namar keluarga banang na suami istri si ihon ni holong molo jupakoro helado baru na tuluon om mananok na keluarga bahagia keluarga sejahtera dalam miar mida de bata mamere partikia kita raja nami olo gabe raja nami isok kami rohain mabuan ulos na gajang ulos sitorok rabu pita-pita nai motor mata nomor tu ya agiat tang yang nami parhitian nai merpangi dua tobat dari bata gabe maraja muna dohot si pinopar si torop pinopar dari sokondon nai marupani son hatanin dua ari reng mandi digicang pangomkoman madi toru daging muna mah hela do baru masih naso jadi sirang muna mah masih gomkoman jadi napinatiku suruh mana itu pani sebelian tu dia beberuk udo telaku satu tima dapota parsaulian jadi kami minta dengan hormat BPT 1936 HG 1 300 mohon digeser hakiu lungasat di pasat tamuna dengan hormat kepada BP 1936 HG mohon digeser 1936 HG Horas Huhut Madira Moti Tuhan Horas Majalagabe